Jer ono što se zapravo događa, vi svi itekako znate bubrezi da su onaj parni organ, dakle ima ih dva i smješteni su dakle negdje na donjem dijelu naših leđa ispod samih rebernih lugova. Izgledaju kao dva, ajmo tako reći, zrna graha koji imaju nevjerojatno bitne funkcije za održavanje dakle kompletnog našega zdravlja. Jako je interesantno za same bubrege i to je ključno kasnije za prepoznavanje bolesti, da su oni nevjerojatno otporan organ. Mi kada govorimo o njemu, oni su čak u onoj mogućnosti da 90% bubrega ne rade kako treba i da imate samo 10% funkcionalnih bubrega i da vi dakle opet normalno radite u vašem organizmu vezano za same bubrege i za održavanje vašeg zdravlja, što je jako interesantno za reći. Jer vi kada primijetite dakle bolesti i oboljenja u ranoj fazi, onda rekli smo da se to puno jednostavnije rješava, a kod ovoga je puno veći problem jer vaši bubrezi dakle propadaju, bolesni su, ali vi još uvijek održavate nekakvu normalnu funkciju tijela u nekakvim razinama i to zapravo otežava prepoznavanje ranih simptoma, što veliki broj vas nikako neće ne napraviti. I mi kada govorimo bubrezi, možemo govoriti da su oni jako učinkoviti u podjeli i organizaciji posla. Ako jedan bubreg ili njegov dio ne može dobro obavljati svoju funkciju iz bilo kojeg razloga, ostatak istog bubrega, ali onaj drugi vrlo učinkovito preuzimaju njegov posao. Na taj način važni fiziološki parametri kao što su krvni tlak i krvni volumen ostaju u normali, a iz tijela se dalje učinkovito izbacuju otpadne tvari. I što je jako bitno za reći, bubrezi kao takvi radi u jednoj velikoj sinergiji sa nekoliko ključnih unutarnjih organa, prije svega sa jetrom, sa plućima i sa srcem. I onda kad imate bubrege, oni su svi nekako povezani i u izvanredno bitnu perspektivu da mi smo zdravi. I mi kada govorimo o bubrezima, oni imaju jako karakterističnu, kompleksnu strukturu. Oni se prije svega nalaze, dakle u njima se nalazi izuzetno veliki broj stanica koji se nazivaju nefroni. A njih ćete mi nazvati, dakle shvatiti kao da su to sitni mali filteri koji odrađuju jednu od onih primarnih funkcija dakle naših bubrega, a to će biti čišćenje i detoksikacija svih onih silnih otrova koje vi unosite redovito hranom, alkoholom, lijekovima ili bilo čime drugome u vašemu tijelu. I kad su vaši bubrezi funkcionalni, oni će u velikom broju slučajeva isfiltrirati nakupljene toksine i otrove. A tu nam ključnu ulogu, rekli smo, igraju ti sitni mali filteri u bubrezima koji se nazivaju nefroni. Dalje, kada govorite o bubrezima, znamo da oni su pročišćavači našeg organizma, međutim veliki broj vas ne zna da bubrezi proizvode nekoliko vrsta specijalnih hormona. Na prvom mjestu ću vam reći da postoji dakle jedan hormon koji se naziva eritroprotein ili hematoprotein. To je hormon koji potiče proizvodnju crvenih krvnih stalica ili eritrocita u koštanoj srži. Taj hormon je jako važan u održavanju normalne krvne slike i osigurava da organizam ima dovoljnu količinu eritrocita i hemoglobina, a hemoglobin je molekula koja se nalazi u crvenim krvnim stanicama i zadaća je vezanje transport kisika do svih stanica u samome tijelu. I onda vi kada gledate o bubrezima, postoji još jedan specijalan hormon koji se naziva renin. Taj hormon se isto tako proizvodi u bubrezima i ključan je apsolutno za održavanje tekućina i krvnog tlaka u vašem organizmu. Dakle, hormon koji proizvodi bubrezi, nazivaju se renin, jako je bitan za funkcioniranje krvnog tlaka. I treća stvar što je jako interesantna, vama u bubrezima se proizvodi aktivni oblik vitamina D koji se naziva kalcicitrol i koji kasnije pretvorbom u našem organizmu, a on najčešće kreće kad se mi izlažemo suncu i sunčevoj svjetlosti. I vama sunce na kraju padne na kožu ili bilo koji dio vašega tijela, ulazi u organizam i posebnim dakle sustavima i procesima prvo odlazi u jetru, tu se stvara jedan oblik ili forma vitamina D, a onaj drugi forma vitamina D kasnije odlazi u bubrege gdje se onda filtrira i nastaje taj hormon. I zato puno puta kada govorimo o vitaminu D, ne govorimo zapravo o samome vitaminu, nego govorimo o jako bitnom hormonu. I mi kada govorimo o samim bubrezima, dakle govorimo da su oni prije svega u nekim ljudima su nekakvim drugačijim veličinama, imaju, rekli smo, izuzetno ključnu dakle građu, imaju bitnu funkciju u reguliranju količine vode u organizmu i što je jako bitno za reći, u velikom broju osoba bubrezi bolesti ne pokazuju specifične vrste simptoma i zato je nama ključno, kao što ću vam sada reći, prepoznati rane simptome bolesti. Na prvom mjestu biti ćete kontinuirano kronično umorni. To je jedan od onih glavnih dakle, perspektiva zašto se vi bolesni, jer rekli smo, vaše tijelo ne odrađuje bitne funkcije, dakle vaši bubrezi ne filtriraju otrove i toksine i nažalost ti toksini i otrovi ostaju u vašemu tijelu. I onda oni odu, dakle, recimo do mozga,
ili bilo kojeg dijela vašeg organizma i vi generalno ćete imati manju sposobnost koncentracije, slabije pamćenje, kontinuirani kronični umor. Dalje što možete očekivati kada imate dakle, bolesne bubrege, apsolutno veliki broj osoba će imati problema sa kožom. Jer rekli smo, ti toksini ostaju u vašem tijelu, puno puta oni jednostavno moraju izaći od nekuda i onda oni izlaze kroz vašu kožu. Dakle, može izlaziti na kožu lica, ruku, nogu, gdje god. Imat ćete dakle, povećanu razinu suhoće, oštećenja i ispucale kože. Koža može biti izuzetno svrbežna i zapravo kada govorimo o tome, govorimo suha i svrbežna koža može biti znak dakle, mineralne i koštane bolesti koje često prati uznapredovale bolesti bubrega i kada vaši bubrezi više nisu u stanju održavati pravilnu razinu minerala i hranjivih tvari u vašoj krvi, apsolutno se zapravo ovo događa. Dakle, suha, svrbežna, ispucala koža može biti znak bolesti bubrega. Dalje što možete očekivati, radi velike količine toksina u vašem tijelu, vi ćete sigurno imati poremećaj spavanja. Kronična nesanica, dugi vremenski period može ukazivati na bolesne bubrege i onda se sad vratimo na onu bitnu funkciju. Rekli smo, naši bubrezi, dakle, iz naše krvi filtriraju na otrove i mi njih kasnije putem urina izbacujemo iz našega tijela. I kad imate bolesne bubrege, možete itekako očekivati problema i vidljivih sa samim urinom i sa mokrenjem. Veliki broj vas, kada ima bolesne bubrege, onda ćete imati specijalno problema sa učestalim noćnim mokrenjem. To ćete moći primijetiti kada odete lijepo spavati i više puta ili nekoliko puta po noći se jednostavno morate otići pomokriti i to mokrenje najčešće u manjim količinama, ali jako učestalo. Urin kao takav može biti pjenast, jer pjenasti urin puno puta ukazuje da u vašem urinu postoji jedan specijalni protein koji se naziva albumin. Mi kada govorimo o samom ovom proteinu, on je isti protein recimo koji se nalazi u jajima i on se prije svega itekako može vidjeti u samom urinu kao pjenasti urin i vi ako imate problema sa samim bubrezima puno puta i u nekakvim težim fazama možete primijetiti krv urinu. Dakle, pjenasti urin koji ima krvi u sebi ili ima crvenu boju i učestalo mokrenje može ukazivati na bolesne bubrege. I dalje kada razmišljate, dakle, apsolutno morate voditi računa, radi od ogromne količine toksina u vašem tijelu što se manifestiraju, vi ćete imati povećano zadržavanje tekućina u vašem tijelu. Jer rekao sam, ne samo radi toksina, nego vaše tijelo i bubrezi su jedan od onih bitnih uzroka zašto vi održavate normalne tekućine u organizmu. Dakle, normalno funkcioniranje nečega što se nazivaju elektroliti, kao što su kalcij, magnezij, natrij u vašem tijelu ide sa normalnim funkcioniranjem bubrega. I normalno kada vaši bubrezi ne rade dakle u normalnoj obimu, onda se događaju dakle, otekline u vašem tijelu. Prije svega kod bolesnih bubrega primijetit ćete značajno oticanje nogu, nožnih zglobova i stopala i kod bolesnih bubrega jako često možete primijetiti velike otekline oko očiju. Dakle, one nakupljene vrećice puno puta oko očiju mogu ukazivati na bolesne bubrege i apsolutno ćete imati slabi apetit. To je jedan općeniti simptom, ali to nastaje zbog nakupljanja toksina u krvi. Apsolutno mučnina, povraćanje, visoki krvni tlak, otežano disanje, anemija, seksualna disfunkcija, grčevi u mišićima, sve su to oznake da vi imate bolesne bubrege. Ajde, molim vas, vodite računa o tome, ovo je jedna od ozbiljnih situacija, rekao sam i na početku emisije. Bubrezi su nevjerojatno jaki organ, vi kada ste bolesni, vi u velikom broju slučajeva ove simptomi su u nekakvim niskim intenzitetima. Vi to ne primijetite i kad dođu značajne promjene ovih simptoma, onda je već prilično uznapredovala faza bolesti. Kao i uvijek, prirodno liječenje, kontrola svega onoga što sam puno puta pričao na mom kanalu će održati zdravlje vaših bubrega, a na ove perfektne načine ćete prepoznati najgore simptome vezane za bolesne bubrege. A svi moji dragi gledatelji, preko društvenih mreža imate nekoliko tisuća video zapisa koje sam namijenio svima vama iz perspektive naravno da poboljšavanja vašega zdravlja. Sve što trebate ovdje dole ispod video zapisa da se pretplatite na moj kanal, kliknite na ikonu zvona i svaki dan ćete biti obavješteni o novoj zdravstvenoj temi koju samo za vas radim. Pišite mi, komentirajte moje video zapise, dijelite video zapise drugim bolesnim osobama, a mi ćemo se lijepo vidjeti u drugoj sljedećoj temi. Lijepi pozdrav!